Facebook page keéngoríyoré bana ar Facebook page ottú hondilla goríyoré dholar thiañ hama. Bicí maincé añáttun fusár goré uggúa video banaibólla hoó. Aijjar e video bá tuñí ahéri foijjonto cúndor gorí saiyó hoódde óile tuñí yó Facebook page banai faribá, tuñí yó oinno oinno maincór dóilla dholar thiañ hamai faribá. Hondilla goríyoré bana foré dé, keéngorí goró dé, furusá video bá sai zaiyó. Tuáñr Facebook or mazé góliyoré tuáñr Facebook or profile picture ziyán asé yían mazé sibibá. Ar mazé siba maribá, eçé hoód boóut dhoilla dhoilla leká ókkol asé yá. Tuñí cúdu pages ziyán leká asé, pages yían, yían mazé góliba yá. Ziyán ekkán boóut aloiyóre ekkán pages buli hoi leká asé, pages yían mazé click gorí góliba. Yían mazé click gorí gólile tuáñttú yar agor page asé, asé hoódde óile yían deháibo, nái de óile yó háli deháibo. Te yían mazé añáttu agor page ziyán asé hín eçé dehár lamattú ene. Te yían añáttu noya gorí ar uggúa bana foredde tolla create buli hoiyóre siba maijjum. Ziyán create buli hoi leká asé, yían mazé añára siba maijjum ene. Toi tuñí yó, tuáñr eçé yó de create buli hoi ze leká ziyán tákibo, yían mazé create option, yían mazé click goríba yá, ene. Yían mazé click goríyoré eçé personal profile page, yá bade public page. Public page ziyán asé, yían mazé siba maribá, ene. Yá bade next or mazé siba maribá. Next or mazé siba mariyoré, yían mazé aiyóre, tuñí page or mazé nam ki diba? Tuáñr page or mazé, Facebook page or mazé nam ki diba? Hondilla nam diba? Yían tuáñr uore depend goré, tuñí kiyór uore video banaiba, tuñí ki page or mazé nizor nam diba, naki oinno ekkán nam diba? Buijjó né? So, zendilla añár Facebook page or nam asé Nur Kamal 360, ar uggúa asé Nur Kamal 360 HQ. Toi héndilla, zendilla Zita TV hoi asé, yá bade aró dhoilla dhoilla Facebook page ókkolor nam nani yá. Tuáñttú ziyán dito mone hoó, yían diba. Mesalor mazé añí ekkán diya noó né? Afsana. Okay? Afsana buli hoiyé duror mazé ekkán raikkí añí. Page or nam yían diyé durot tók. Yá bade lamattú next or mazé click gorá foribó né? Okay. Next or mazé click goríbar yían mazé tuáñttú main óiye de yían category choose gorá foribó. Tuñí hondilla video tuliba de. Kiyór babote video tuliba de? Buijjó niya? Ki tuñí ki gaming video tuliba de, naki news or video tuliba de, naki tuñí tech video ókkol tuliba de, naki tuñí hána banaiba de ín tuliba de, ki? Tuñí ki deháito bála sór? Video ki topic or uore video banaiba, category basi diya foribó. Buijjó né? Tóile yían mazé, mesalor mazé tuñí ze gaming, añí mesal lekí diri yá, buijjó né? Gaming. Tóile gaming video creator, buijjó né? Video game, héndilla dhoilla dhoilla asé yá. Tuñí yíanttún gaming video creator yían mazé sippiya mesalor mazé. Buijjó né? Ar ekká dóro na beauty, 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 mane hoi ekkán category dile, tóile bála óibo. Maincé zendilla video search goríbo, héçe tuáñr muúntu fori zaibo category wise. Tóile beauty, cosmetic, personal care yían dilam, diyan di, e durot tók. Tóile lamattún yá ki goijjum, create buli hoi ziyán leká asé, ebbe lamat yían mazé bas sibiyum. Gom gorí saiyó né cúndor gorí. Tóile create or mazé siba maijjí loading gorér. Yá, yían mazé ere hoódde promote your product or services, bade create content and connect with fans. Tóile ziyán ebbe lamattún asé yá, create content yían mazé siba maijjí añí. Continue siba maijjí. Yá, yían mazé finish setting up your page. Yían mazé general bio, contact, website, hín tin tuñí dito mone hoilé faror, no dito mone hoilé dóri rakí diba de, thikana thikana dito mone hoilé faror. Ín hono zoruri no, doondan hámaka. Tuñí zodi se tuáñr page or mazé tuáñr loi maincé contact gorí faribálla sór, hoódde óile mobile number dile fariba. Tuáñttú website asé óile website diba, email asé óile email diba. Buijjó né? Te baade tuñí yían mazé kessú lekí, tuáñr page or babote kessú lekíto mone hoilé fariba, tuáñr ibá page kiyór babote, tuñí kiyór babote ham goró, ibár mazé yían tuñí lamba gorí ekkán lekíto mone hoilé fariba page or babote. Tóile tuáñr thikana wagaira dito mone hoilé faror, yían mazé address, city, town, postcode, ín mone hoilé diba, mone no hoilé no diba. Yá gorí diba, always open amma diyo, 24 gonta, okay? Yá baade lamattú next ziyán asé, yían mazé siba maijjó. Tóile next amma siba maijjó, tor yá añár page hondilla óibo ziyán añára dehár. Añí ziyán nam di yían aigiyói Afsana. Toi yá baade lamattú no dode abar next or mazé click gorá foribó yá, ene? Toi next or mazé click gorí baade eçé tuáñr ziín Facebook or friend asé, hítarar nam beggún aái zaibói. Tuáñttú, tuáñr loi ziín manúic friend ókkol asé. Tuñí sailé eçé ziín gór ókkol asé, yá gór inor mazé sibi sibi oré ítara ki gorí faribá? Invite foóñsai faribá. Lamattú next or mazé sibi dile yá, zeto zonoré diyó, héto zonoré eçé foóñsi zaibói de ki, tuñí uggúa ki kúillo, page kúillo diba, ítararé foóñsi zaibói, hítara góli oré sai faribó. Foila cúrur mazé eriya, maincóre dawot don, ibá tuñí dawot diba diya. So, añí honikkoré dawot no dile hísabe dóro na, ekzonoré raikkí, ekzon raikkí, duror mazé next or mazé siba maijjí yá. Ekzonoré dawot dilam, thík asé, añár page cúa mani foóñsibólla, saibólla, invite goijjí. Te yá duror mazé endilla gorí asé, belamattú next or mazé click goijjí abbar. Abbar odode dhanot di félaiba duror mazé. Ya page ibá boni giyói no ya. Ya page ói giyói. Tóile ya page or mazé dhoilla dhoilla customize ókkol gorí fare. Buijjó né? Page ore sázai fare, tuáñttú zeilla gorí sázai tuáñr hoór endilla. Ibá háli eddúr mazé kessú nái ya page ibár mazé. Ya yar mazé uottú zibá uggúa holom asé ya. Holom ibár mazé sibi ore tuñí tuáñr profile picture di faribá, cover photo ekkán di faribá, ya edit ibár mazé sibi ore uoror gán profile picture. Mane, yiántu tuñí góli ore ki goríba, tuáñr ekkán page or mazé ekkán zendilla Facebook or mazé profile picture do, héndilla ekkán entún profile picture di faribá. Ekkán cover buli hoile ekkán asé, yián mazé sibi mari ore ódode upload gorí faribá tuáñr hottún, tuáñr gallery ttu ekkán, entú photo asé de héntu ekkán tuñí page or mazé ekkán cúndor laibolla cover photo di faribá. Video tulibá de ba tuñí photo tulibá de, kessú lekíba de, híin hoilla gorí goríba. Tuñí noiya manúic no zano hoódde óile, híin uddúa dahái félai ekkuare. Tuáñttú kessú leká forer page ibár mazé, mane, foila cúrur mazé yián mazé sibiba, yián mazé lekíba. Mesalor mazé, Assalamu alaikum. Ne. Mesalor mazé lekí dór mane. Assalamu alaikum. Ene, how are you everyone? Eddúr mazé lekí diyó ne, how are you all? Eddúr mazé next or mazé di mottor leká yián ya page or mazé uçí zaibo ya. Ene, post maijjé mottor page or mazé uçí giyé ya. Ene, dekó na? Yián loi zin follower asé, follower óibo, mumkin ítara leká iín dekíbo, ítarar hañsé foóñsibo, endilla ari. Tóile ya tuáñttú ekkán photo tulto mone hoór, video tulto mone hoór. Ódode what's on your mind asé de yián mazé sibi mari ore, address óiya, photo hoi leká asé, video hoi leká asé. Ene text leká forer hoódde óile yián mazé lekíba ya, ene. Toi tuñí video, photo, endilla kessú upload goríba hoódde óile, yiántu ya, photo ar de video. Toi tuñí photo tuliba hoódde óile faror, video tuliba hoódde óile faror, ene. Entú tuñí ze honó ekkán video, photo upload gorí diba, ene. Mesalor mazé entú nai ekkán tuáñrare baiththá gorí ekkán video tuli ore dahái ene. Ene? Baiththá ekkán video. Beci asan, zana foredde cúdu. Toi yar baade tuñí video tulte tulte, tulte tulte ki óibo? Tuáñttún, mesalor mazé añí ekkán video tuli diyí, ene? Title lekílam ibá kiyór babute, ene? Title ekkán diba eddúror mazé. Mane, kiyór babute video ibá? Title ekkán lekí diyo, description or mazé yó lekí diba, hashtag dile fariba. Mane, heddúror mazé añí raikki. Lamattún post asé de, post no mazé, maijjé mottor ya video enán uçí zargói deikko na tuáñra? Video uçí zargói ya, soler. Te video uiththé yián hoddúr lamattún video ibá aibó, dekíba. Finish ói giyé hoddúr video aibó. Te eilla video tulte tulte, post ókkol lekíte lekíte, photo ókkol tulte tulte, tuáñre monetization olla option dibo set up goríbolla. Hétukkunor mazé tuñí set up goríba, mani tiañ hamaibar rasta ya kúlibo de. Video tulte tulte tuáñttú follower ówa foribo 4-5 házar, 10 házar. Mane, zedún asé ri eçé uggúa page monetize óite ya 5 házar fon lage, 10 házar accíl. Yar baade ói giya 6 házar gonthá watch time. Ehón hodún hoi no fari, añára goijjé time mazé endilla accíl. Toi tuáñttú iín furailé mottor tuáñre ki óibo, tuáñr page fresh en hoódde óile, honó copyright content nái, ar zonor video no tulo, ar zonor photo no tulo, beggún tuáñr original en hoódde óile, tuáñre set up dibo monetize goríbolla. Ya deikko na video uçí giyé diya, deikko na video uçí giyé ya. Tóile ya tuáñre set up dibo hondilla, tuñí hoçé dekíba sói, eçé ziyán professional dashboard buli hoi leká asé, ya lamattú deikko niya. Professional dashboard or mazé siba maille mottor tuñí eçé dekíba. Tuáñr monetization ziyán leká asé, uottú kunota lamba gorí yián sibiba. Yián sibile mottor eçé ziyán thala maijja asé, ehón fañssán option asé ya. Thala maijja. Mane, star, ads on reel, bonus, in stream ads, subscription. Yián mazé fañssán leká asé no. Tuñí ham goitte goitte video ókkol tulte tulte ki uddá aibó faro né? Content monetization híbaye faiba tuñí. Híba faile mottor aró subida, aró asan. Híbattún tiañ hamaibar, tuñí post lekó de inottú faiba, Facebook ba photo tulo de inottú faiba, stories tuliba de inottú faiba, reels tuliba de inottú faiba, video tuliba de inottú, mani hár ekkánottún tuáñre tiañ dibo content monetization faile. Iyane ads on reel, ibá tuñí baiththá baiththá video tuliba diya, reel tuliba de inottú tiañ faiba diya. Mane, ibá óiye diya in stream ad, ibá lamba video ttú tiañ faiba diya. Toi tuáñttú iín zehón set up, tuáñttú zehón iín complete óibo, tuñí zehón inottú tiañ hamai faro de héddur óiba, tuáñre thala iín kúli dibo ya hone. Facebook ottú kúli dibo thala iín automatic. Kúli dile mottor set up buli hoi leká aibo. E set up tuñí ya goriba diya, tuáñr account number, tuáñr nam geram, zin zin diya fore hín ya diba de. Buzi faijjo né? Toi ehón ki gora forer hoódde óile tuáñttún page noiya banaiyó. Tuáñttú cúdu video ókkol tula forer, photo ókkol tula forer original. Buijjó né? Ar zonor jinis no. Toi iín tulte tulte goitte goitte tuáñr page ibá tiañ hamaibálla tuñí set up ókkol faiba. Ekkán, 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 ekkán set up ókkol faiba. Endilla gorí ore tuñí, maincé házar házar lak lak tiañ ókkol hamar, zará continue ham gorér, zará mehénnot gorér, zará duk gorér, zará nizor time hóssa gorér, hínor mazé ítarare. Toi tuáñttú mone hoó, tuáñttú cók asé, arzu asé, tuáñttú talent asé, faribá, tuñí gorí faribá, in tuáñr ham. En hoódde óile tuñí give and take area, maincóre kessú diba adde loibá. Tuáñr video sai maincé etoba kessú cíki faribó, etoba entertainment faibó, ze hono kessú tuáñr videottún maincé faida faibó, en hoódde óile hítara faida fadde nanottún Facebooke tuáñre tiañ der. Tui ba give and take. Tuñí kessú diyó adde kessú lo. Buijjó né? Te añárar maincé inore negative dóre. E, ite page banai de, ite YouTube channel salar de, ite tiañ hamar de, en de, on de, ite tiañ hamar de, tottú keno iye? Tui farot dóile tuiyo gossá na. Ar ekzon leke hasorot gorór. Ite tiañ de hono tor zebottú no loi zaddo. Tor zebottú tiañ no lotto ite hasorot gorór de iriya. Buijjó né? Oinno koumottú nai, añárar koumottú asé. Toi tuáñttú talent asé, tuñí faribá, goríba, en hoódde óile tuñí ar ekzonor ikká han no diyóre, ar ekzonor ki hoón no hoór, matát no golaiyóre, tuáñr ham tuñí cúru goró. Bout zone bout dhoilla hotá hoibo fisóttu, tuñí fissá firi no faribá, fissá fijja hoilé tuñí céc. Fissá firi saiyó en hoódde óile tuñí furai giyó goi, ar mumikká zai no faribá. Tuáñr ham cúdu age zat táiba de, uitará tuáñre zehón, tuáñr hater ókkole, tuáñre zará naforot goré, tuáñre zará dei no fare, tuáñre zará, tuáñr hamore zará naforot goré, hítara tuáñre duñraile no faibo, tuñí dure zaiba goi. Te ítarattú bol fori gile motto ítara fissá firi zaibo goi. Buijjó né? Te tuñí zaite zaite tuñí tuáñr successor rastar mazé foóñsi zaiba goi, uite tuáñre ziba hater asé, tuáñre ziba iye tuáñr hamore fosóndo goré, tuáñlla hasorot goré, híba fissá fori tákibo, íba tuáñre lon no faibo. Te añáre beci maincé request goijjé, hoilla gorí page bana de, ekka detail sáte uggwá video tuillo, hétolla bóli íba banaiyum de. Háli time loiyóre, time no fam hísabe no goróm, aijja háli time loiyóre íba banaiyum de. Bála laiggé hoódde óile like goríba, share goríba, comment goríba, subscribe goríba YouTube channel ore.